No, no, en dado caso, aquí. No, y gracias a Dios no hace. En el día estuvo horrible, ¿eh? Yo dije, ay, por favor, que no, hasta yo dije, ay, se va a caer la casa. Pero ahorita bien tranquilo, gracias a Dios. Es que, como le digo, que como nos venimos temprano, se van a cortar. Pero ustedes van a hablar. Incluso aquí, él les puede ayudar. Pues, mucho gusto. Ah, ¿Qué nos sí. habló el Víctor? Es el y a Brenda. Ah, ya está presentando. Hola. Perdón por no ¿Estás despierta todavía? No, ya quería irse, pero les digo que tienen que estar en la... Sí, a la panza. A ver si van a estar. Pues bueno, entonces vamos a colocar las cosas. ¿Tienen baño? ¿Patio? Baño. Baño. Ah, los baños están a la... Me enseña a ver, Juan Carlos. Por aquí. Es que aquí la casa está al revés.